no los pov coob kawg. Tab sis tib pliag ces ntshe pawv tas thiab. Tej zaum lawv npam, tej zaum lawv thiab los tas. Tuaj txog tam no thiab. Peb muaj dej nyob rau pem no, dej tsuag los muaj, dej dab zib los muaj, ice cream los muaj. Tiam sis peb koom haum tsis txom nyem thiab ces peb xav tias yuav muab muag rau sawv daws, thov sawv daws los pab yuav. Es tau cov nyiaj no peb yuav coj los mus pab koom haum thiab ces xyoo tom ntej no los yog tias lwm xyoo tej peb muaj kev siv peb yuav coj los siv rau hauv lub koom haum. Yog li no nej tuaj noj peb caug rau ntawm no, cov tub cov ntxhais cov niam cov txiv nej sawv daws thov los support los yog thov los pab koom haum yuav, peb yuav ua li txog txhua dollar txhua xees, peb yuav khaws coj los siv rau hauv koom haum. Kom ua tom ntej no yog tias peb tau nyiaj lawm, peb noj peb caug los thiaj li tsis nyuaj nyuaj, peb yuav yuav dab tsi yuav siv dab tsi los peb muaj peb nyiaj thiaj tsis nyuaj nyuaj. Yog tias peb muaj nyiaj lawm, tej dej haus lwm yam peb ua dawb rau sawv daws, tiam sis thaum peb tsis tau muaj nyiaj li no ces peb thiaj li yuav muag rau sawv daws los sawv daws txhob xav li cas, thov sawv daws los pab. Tsis tas no, hnub no peb kev noj su tej zaum yuav noj ib yam li nag hmo na, lab vam li thaum 1 moos 30 ntawd los yog 1 moos ntawd, yog no nej tuaj nej mus qhov twg los los pem chaw, txog lub sij hawm ntawd nej sawv daws coj nej cov zaub cov mov los rau ntawm no, es peb yuav noj mov li yog 1 moos los 1 moos 30 na.